5. Le récit de la 5e ombre. L'inconnu remuait les lèvres doucement, en regardant le ciel. Qu'avez-vous fait de grand? Dit César. Commencez la conquête du monde, répondit l'étranger avec sa voix profonde. Je n'avais ni soldats, ni château, ni guerriers, ni canon, ni fusil, ni sabre, ni coursier. Un livre était mon arme, était ma forteresse. Un Dieu fut mon refuge au temps de la détresse. Je parcourus la terre, errant et méprisé, mis en prison souvent par l'épreuve brisée. Mais toujours plus joyeux au sein de la souffrance, espérant au plus fort de la désespérance, j'ai pu répandre au loin la sainte vérité, annoncer aux pécheurs qu'il était racheté par un Dieu plein d'amour, et suivi de mes frères, ramener les humains de leur vaine chimère. Et mon maître à la fin, pour prix de mon effort, m'accorda pour son nom de recevoir la mort. C'est là ce que j'ai fait, l'œuvre de ma faiblesse. Je ne sais pourquoi, dans sa grande sagesse, un céleste pouvoir m'a fait quitter les cieux, afin de vous trouver dans ces terrestres lieux. Attila, dédaigneux, riait. Quoi? Suivre un maître, obéir quelqu'un, n'être que le second. Céder pour un roi, ce serait ne plus l'être. L'étranger l'arrêta de son regard profond, et sous l'étrange éclat de ses 2 yeux de flamme, aussi purs que le jour, plus perçants que l'acier, le grand chef abattu sentit trembler son âme, sa volonté se fondre et son cœur se plier. Et l'inconnu toujours de sa prunelle ardente le brûlait jusqu'au cœur d'une brûlure lente. N'as-tu pas, roi des Huns, obéi autrefois, dit-il, alors que Dieu t'a dit, va, à sa voix, osas-tu résister et répondre? Qu'importe. Je suis le plus puissant et mon armée est forte. N'as-tu donc pas cédé lorsque Dieu l'a voulu? Et dans l'ombre éternelle, n'es-tu pas descendu? Oh roi, quand il t'a dit, retourne à la poussière dont je t'avais tiré pour châtier la terre. Et sur le sol baigné d'une lueur d'argent, au pied de l'étranger, Attila frémissant, s'agenouilla, voilant de ses 2 mains sa face. Homme ou divinité, quel que tu sois, par grâce, oh, détourne de moi ton lumineux regard. Je comprends maintenant, mais hélas, c'est trop tard. César, d'un air distrait par ses longs regards sombres, autour de lui semblait interroger les ombres. Quel honneur trouvais-tu dans ces obscurs combats? Dit-il, et quel motif guidait toujours tes pas? Partout où tu savais rencontrer la souffrance, la misère et la mort. L'amour et l'espérance, répondit l'inconnu, tandis que son grand front semblait s'illuminer d'un céleste rayon. Ah, si dans ce chemin la mort m'est apparue, dans le vôtre, César, n'est-elle point venue? Quel fut donc le plus beau, succomber comme vous, frappé par des ennemis et tomber sous leurs coups, ou mourir comme moi, touchant le but suprême, pour un Dieu que j'adore, un rédempteur qui m'aime. Et voir le ciel ouvert à mon dernier instant, sachant que c'est pour moi qu'il s'ouvre ainsi tout grand. Le Romain lentement avait baissé la tête, comme sous le fardeau d'une douleur secrète. Étranger, tu dis vrai, murmurait-il tout bas. Ils m'ont donné la mort pour mes soins, les ingrats. Charles-Quint secoua son front blanchi par l'âge. Pourquoi de ton pouvoir n'as-tu pas fait usage pour tâcher d'acquérir du savoir et de l'or? Pauvre insensé, crois-moi, il te fallait d'abord, avant de t'épuiser au service d'un maître, tâcher de réunir pour toi quelque bien-être. À quoi te servit-il de rester ici-bas, misérable, ignorant, pauvre jusqu'au trépas? L'inconnu vers le ciel élevait sa figure. Ignorant, disait-il presque dans un murmure.
Seigneur, tu le connais, ignorant leurs yeux. C'est vrai. Je n'ai rien su de ce qu'ils savaient, eux, car cela m'a suffi de connaître ta grâce, d'avoir jusqu'à la fin pu marcher sur ta trace, enseigné par ta voix et fort de ton amour, d'avoir vécu pour toi jusqu'à mon dernier jour. Et puis vers l'empereur tournant sa pâle tête, vous qui de la richesse avez atteint le fait, Charles Quint, avez-vous trouvé là le bonheur? Ah non, il vint un jour le dégoût au cœur, fatigué de ses bien trompeuses promesses, tout votre être envahi par de mornes tristesses. Vous avez déposé le sceptre trop pesant sur les noirs escaliers d'un antique couvent. Et lassé d'exister, de vous-même et du monde, dites, que cherchiez-vous en cette paix profonde, lorsque passant vos nuits à côté d'un cercueil, rassasié de jour, vous portiez votre deuil? Si ce n'est ce bonheur dont votre âme altérée cherchait partout en vain la trace désirée. Eh bien, je l'ai trouvé, ce bonheur, Charles Quint, mais ce fut sur un autre et plus rude chemin. Non point en poursuivant la terrestre puissance, mais lorsque dépouillant ma propre volonté, j'ai pour servir mon Dieu pleuré, prié, lutté, et vaincu par son nom. Oh, joie immense et pure, qui d'une éternité jusque dans l'autre Dieu, inexprimable amour de ce maître divin, qui jusqu'au dernier jour m'a conduit par la main, qui m'a montré l'étoile étincelant dans l'ombre, qui m'a donné la joie au sein du chemin sombre. Alors Napoléon, levant ses yeux songeurs, jusqu'au ciel étoilé plein d'étranges rougeurs, vint près de l'inconnu. Pour jouir de la terre, que m'a-t-il donc manqué? Les plaisirs de la guerre, la gloire, la richesse. Ah, j'avais tout cela. Un jour, hélas, c'est vrai, la fortune croula, et tombé tout à coup du haut de la puissance, je dus t'abandonner, mon immortelle France. Mon cœur aurait voulu t'élever jusqu'au ciel. J'ai voulu te donner un renom immortel, te voir grande et superbe, et n'ai reçu pour toi que l'exil. Et l'exil, c'est la mort pour un roi. Mais dois-je l'avouer, sur la terre lointaine, lorsque j'ai épuisé la coupe de ma peine, lorsque j'ai bien compris que c'est lui bien-aimé que je pleurais, je ne le reverrai jamais. Lorsqu'enfin résigné, je sus courber la tête, j'eus le cœur moins troublé qu'après une conquête. Et je compris qu'au fond de ce tombeau, j'avais, et que partout ailleurs, pu rencontrer la paix. L'inconnu souriait d'un étrange sourire. Ce qui vous a manqué, je m'en vais vous le dire, au puissant empereur. Il vous manque à l'amour. Cet amour infini qui grandit chaque jour, le cœur 3 fois heureux que sa flamme domine. Il vous manqua d'aimer d'affection divine, ce peuple que le ciel remettait en vos mains. Vous l'avez fait marcher par de rudes chemins, consentant, bien qu'il eût quelque part à vos gloires. Mais le bonheur n'est point dans de telles victoires, et pour bien peu d'honneur, hélas, combien de mots, combien d'hommes fauchés, de larmes, de sanglots, combien de sang criant jusqu'aux cieux vengeance. Ah, la grandeur des rois n'est point dans la puissance, ne se mesure point un royaume conquis, car on pourrait compter 1000 degrés au trône et 1000 fleurons d'or autour de la couronne. Que le roi, si son cœur n'est pas pur et très grand, paraîtra plus petit sur ce trône imposant que le plus brave humain qui vit dans la misère, et malgré la douleur s'incline, prie, espère. Il fut un roi puissant qui vécut ici-bas, dont nul n'a jamais pu suivre par tous les pas. Il naquit au milieu des pauvres de ce monde, passa de longs jours dans sa retraite profonde. S'il eût voulu, pourtant, l'univers dominé, sous ses ordres divins se serait incliné. D'un geste, il aurait pu bouleverser la terre. Mais il avait rêvé de grandeur plus austère. Son peuple gémissait sous un joug odieux. Il avait repoussé, miséricordieux,
Il venait cependant pardonner aux coupables, ouvrir un ciel de joie à tous ces misérables. Rien ne lui empêchait d'être riche et puissant. Le chemin du bonheur s'ouvrait pour lui tout grand. Les siens s'égaraient dans une sombre route. Le monde lentement se noyait dans le doute. Il lui demeura pauvre avec les malheureux. Lui, plus grand des rois, il donna tout pour eux. Son repos, son bonheur, sa gloire, enfin sa vie, ayant au dernier jour la douleur infinie d'être trahi par ceux qu'il venait racheter. La mort le menaçait. Il eût pu l'éviter. Laisser son peuple ingrat s'enfoncer dans l'abîme, et lui fermant son cœur, s'élever à la cime des honneurs, de la gloire. Il ne l'a pas voulu, car s'il l'eût fait, le monde eût succombé, perdu, et ne reculant pas devant le sacrifice, il aima mieux servir la divine justice. Peu comprirent alors sa divine grandeur, peu connurent l'amour qui remplissait son cœur. Et moi qui, bien longtemps, plein d'impuissante rage, ne rêvais contre lui que bataille et carnage, lorsqu'un jour, sous sa main m'étonnant abattu, il me dit « Pourquoi donc me persécutes-tu » J'ai senti tout mon cœur sous son regard se fondre, à peine comprenant ce qu'il fallait répondre. Quand le calme enfin se fit dans mon esprit, je m'étais enrôlé sous le drapeau du Christ.